saan mi kaya amin apo nga sulbaran iti problema, iti tiro nga ili tayo. Iti kailangan tayo apo kat muna puso. Iso nga daw dawaten mi iti tulong apo, iti naduma do mga sectors apo, kasala iti churches apo, tapno isuda iti tumulong kanya mi apo, may panggap iti puso, iti tao. Nangyayap apo di problema, iti poblasyon, amok deta apo, di drainage system, ang kanay nga malaylayos apo. Iti kailangan tayo manan apo at puso. Harapan ng bakurang ko, tulungan nating linisin para hindi magpara ang ating drainage. Puso apo, iti umuna. Kaya po sinabi natin, pinalunan ng galing, go, maka Diyos, unang-uno ang puso ng tao. May kadwa apo, kat pondo, nagato nga napipintas nga proyektos apo. No awan, iti pondo tayo apo, saan tayo nga ma-implement kita amin. Iso nga ti initiatives tayo apo, iti increase tayo apo, iti pondo, iti ili tayo. Tata apo, we are a first-class municipality with a total income of 85 million pesos annually apo. Before 2001, iting rugi ni Mayor apo, the term na we are only a third-class municipality with an income of 27 million apo. Nayunan tayo pa apo data. We need more funds to implement our projects. Kumuna, aramigan tayo nga business hub apo and business center iti ili tayo nga Pinalonan, through the Pinalonan Bagsakan Market, agpalento nga may gadwa nga Bagsakan market apo, ito Quinto Distrito, iti Pangasinan. Umato, iti kwarta, iti Pinalonan apo, matulungan apo, dagiti vendors tayo apo ta market, matulungan apo, dagiti tricycle drivers tayo apo, taumato, iti pasahero na apo. Matulungan iti munisipyo, dagiti taxes apo, iti tanto nga bayadan. May kadwa, aramidan tayo nga university town apo, iti ili tayo. Imbitahan tayo apo, dagiti naduma-dum mga kuleyo, nga itatdarda ito apo, di eskwelanta. Because for every 1,500 students per college, mano iti maikan, manan nga tricycle drivers apo, iti benepisyo with especially umado apo, iti pasahero dat tumanan apo. They will pay their taxes here. Dagiti estudyante gumatang, ita food court apo, iti lakoda, itada nga manganon apo, kat sa tayo manan apo, nga taga Pinalonan, iti maikan, iti benepisyo. Tumakkel, iti income tayo, gamin deti kabangibang tayo nga ili apo, almost 25% of their local income comes from their own public university apo. Ingrugi tayo the University of Eastern Pangasinan apo. May isang pang publikong universidad since 2004 apo. Deti numot itiyang, iti inalak apo, nagpurpose ko, the Doctorate of Public Management ko apo, data apo, iti thesis ko. Ing defend ko deta apo, katwak ni Kagawat Eli, tinikagawat ko, iti sago niyang panlalawigan na po. And since 2004, there are around 500 scholars that had benefited from the University of Eastern Pangasinan. Ialis tayo ito deta apo, iti apay iti 1 Gigo Macaraig National High School, 2.5 hectares apo. That will help our municipality increase our local revenues. Tapno apo, dagiti pagpagata apo, dagiti kakadwami nga kumankandidato apo, dagiti proyektos ni apo, kat maaramid ni apo. Puso apo, ti muna, may kadwa apo, kat pondo apo. Deta apo, iti plataforma, kat padyamanan, launay apo, kadeti nga naguntaway nga na itidyo, apo, tapno maibingay ko kanyayo, dagito'y simple apo, nga plataforma, kaya po nagpipintas sa pagpagatayo apo nga plano, balat muna, ulitik manan apo, unay ko, puso apo, pondo apo, kaya po, proper implementation. Sa kami kung implement apo, with the right heart, maputang kami ito kanya apo Diyos apo, nagtakaw. Mapapain kami ito kanya yon apo. Pikayat mi nga mangyari, apo katagitoy, kwarta tayo apo. Dagiti makikita yung nga proyektos nga nangyari apo. Bagi tayo amin deta nga taga Pinalonan, kwarta tayo amin deta apo. Because we have reaped apo the rewards of from a third class municipality apo, si tayo first class municipality na apo, kit na yunan tayo pa deta apo, tatmo masulparan tayo di problema ti education, healthcare, infrastructure sa apo. Kaya apo, kailangan tayo iti leaders
who hire experts apo, ada iti adal da apo, ada iti biyak da apo nga may pagatayo that they are living testimonies apo of a righteous living. Dagiti leaders apo nga ada iti talento da apo, kung puso da nagserti kada tayo amin apo nga umili di pinatakneng nga ili apo o pinalonan in a probinsya apo iti Pangasinan. Salamat po ng pagga mayon tayo amin. Thank you, sir. Sumarunong partido iti mangipresenta iti plataformada ay about iti